Racun Nuntas. Oke, kali ini mau unboxing bros rantai yang harganya cuma 10 ribuan aja. Aku mau rekomendasiin ini buat kalian yang lagi nyari bros rantai. Pilihan motifnya itu banyak banget, tapi kalau yang aku pilih ini motif bunga, warna silver dan warna gold. Tuh, detailnya cakep banget kan. Ini aku mau try on yang warna silver. Cocok banget dipakein ke kemeja polos, baju kebaya, ataupun baju kondangan yang kalian punya di rumah. Cobain deh pakein ini. Sumpah ini cantik banget dan kelihatan elegan. Mau samaan? Boleh klik keranjang di bawah. Thank you. Bye-bye.